Kevadel, enne kui puud lehte lähevad, on õitsed eriti väärtustatud. Kes on sinu lemmikud? No kevadel on loomulikult iga õis on kingitus. Esimesed õied aias on krookused, lumikelukesed, märtsikelukesed, kasinililed ja siis tuleb niisugune suurem võsalilast õitsimise aeg. On väga palju leitud loodusest hübriide, mutante ja on aretatud ka väga palju sorte. Ma arvan, et neid on võib-olla kusagil sajaringis. Muidugi on palju sarnaseid sorte, aga on ka väga niisuguseid erilise väljanägemisega sorte. Näiteks Green Fingers, see on valge kroonle, seest on roheline. Green, mida täpselt samuti. Siis on Maibrood. Ka seest roheline ja kroonlehed on roosad. See on nüüd natuke uuem sort, mis mul alles hakkab õitsema minema. Siis valgetest sortidest mulle meeldib väga Hilda. Ta on madal, kaks rida kroonlehti, aga ta on väga kompaktne ja õievarad on lühikesed. Õied istuvad nagu tähed lehtede peal. Roosadest on üks parim Kentish Pink ja ta alustab õitsemist täiesti valgena. Ja umbes nädala jooksul ta värvub roosakaks. Ja noh, väga huvitav on seda jälgida. Iga päev noh, värv muutub. Siis on päris niisugused noh, naljakad on sortid Monstrosa. Need Monstrosasid on ka numerdatud, sest need on rohkem 1, 2, 3 ja vist isegi 4. Monstrosale suhteliselt sarnane on ta nagu Resens, selle nagu õisi olegi. Palju on loodusest leidnud Taavi Tuulik Hiiumaal, tänne võsaülase ja ka kollaseülase hübriide või mutante. Ja algul tal olid need numbrid tal, aga tänab huvitavamatele on annud aga sordi nimed. Maret, Taavi, Kasari Kirju. Ja neid on veel. Kuidas neid võsaülase kultuursorte kasvatatakse? Ilmselt nad ei taha kuskil heina sees kasvada. Jah, ta on ikkagi peenra kultuur, sest neil on väga peenikesed normaalsed juured ja ilmselt nad murupinnases ei suuda konkureerida teiste taimedega. Ja neid paljundatakse risoomidega. Risoomid on küllaltki pinnapealsed. Mõnel sordil Risoomid kevadel, kui lumi ära läheb, tähendab ongi täiesti mulla pinnal. Aga on ka niisuguseid sorte, kus risoomid on võib-olla mõne sentimeetri sügavuses. Ja paljundatakse neid risoomide jagamisega. Ja seda tehakse juuli lõpus, augusti algul, kui võsaülaste lehed on pealt juba ära kadunud. See tähendab seda, et risoomid on kuidas öelda, lähevad puhkama ja siis on juba kõik õienupud ja tähendab moodustunud ja ka tähendab aru ained järgmiseks aastaks õitsemiseks. Kellega oled sa nüüd ühte peenrasse kombineerinud, et mis sinna hiljem peale tulevad? Minul on nad ühe peenrapa koos pergeeniatega. Samuti võib kopsurohtudega koos. Samuti võib panna hostade vahele, õitsevad ära hiljem, hostad kasvavad või tulevad hiljem ja hostan niisugune hiline ärka. Neid võimalusi on palju. Aga kindlasti, kuna nad on madalad, siis on nad väga head äärislilled. Keda võiks need võsaülased aias rõõmustada, kellele sa neid soovitud? Mina soovitan kõikidele. Sest nad on vähenõudlikud ja võib-olla tähendab ainuke nõu on, et nad ei taha kasvada hästi väga pimedas. Pinnase osas nad ei ole nõudlikud. No kindlasti ei taha nad savisel pinnasel kasvada, sest ta on ju loodusest pärit metsaalune taim, kus on metsakõdu ja niisugune kergem pinnas. Kes on selles ajas veel praegu sellised silmatorkavad eputajad? Praegu õitseb Sanguinaaria Canadensis Multiplex. See on siis täidi sõjeline. Küllaltki ilus ja omapärane.